Четверо вушей у перелеску. Жил-был один маленький, кругленький, строкатенький, черно-белый клубочек. Коли он народился, все казали, який ж пригожий у нас трусик. А якщо он тешился, ухти! Его почали называть ухтиком. Але маленькие пухнатые клубочки нараджаются не только у трусов. На свет з'явился и маленький зайчик. Ён увесь час робил. Фу! Ну и раница! Ну что, что? Я крыху отляжал в уши. Ха-ха, вы выглядаете, як пудело огородное. На себе гляньте. На вашем месте я б с хатки не выходил. Я могу выйти, коли захочу. А коли будете кпить, я вам уляплю раз помеж в уши, и вы будете самым малым малечом на гэтым перелеску. А я вам як дам, так вы будете яшчэ даўжэйшым дылда цыбата. Я вас перамагу. Не, я вас. Не, я вас. Ах, тель. Слово за слово, и над перелеском пачалі збірацца хмары. Что вы мне зрабілі? Хіба я так магу сонцу показацца? Я нож меня спужается. Мне так само не доскокал, я кульгаю. Вы оттоптали мне ногу. У меня был сябар. И у меня был. Але я его стратил. Стратил? Не стратил. Ну, коли я не стратил сябра, вы... Такая милая чорна-белая стракатая істота? Дык чаго мы чакаем? Хадзем гуляць. Вядома, лепш гуляць, чым біцца. Нарэшце гэтыя двое ўцямілі. Бу-бу-бу-бу-бу. Тихо. Сегодня я его не побуджу. Вот убачите. Удалось. Ух ты! Вы мели рацию, и он навод не прочнулся. Балазе вы такие маленькие, а то б он летел прозу весь перелесок. Як вы, дылда, можете так говорить? Вы ж ведаете, что мы, малые трусики, навод до кветки не можем дотягнуться. Але ж нам, великим зайчикам, так само не солодко живется. Про нас навод песенка есть. Сядет зайка у норцы, сам один. Сам один. Вось, бачите, а про трусика у них кто не спевая. Я думал, что вы меня пошкадуете, а вам усё ровно. Наши сябры усё робили як след, тому и наплакали яны хутка целую слезную сажалку. Слухайте, ухтик, мотылёк же меньше за вас. Меньший? Тады платьте тут один. Я за великий, как тут румзать. Ухти!
Ты бачил? Ён кинул мяне тут, а сам по лесе скача. Сябр называется. Ахтику стало так крыўдна, что ён готовы был наплакать целое мора. Ахтик! Хочай хадзем со мной. Вам трэба гэта бачыць. Что гэта? Не ведаю, але яно агромністае. Вы думаете, яно большае за мяне? Ах, ахти! Вы бачылі, такі вялікі, а ўцёк. Калі я побач з ім драбяза, а вы больше за матылька, значыць, мы абодва добрага росту. Нарэшце абодва былі задаволеныя. Трапятунчык мог адпачыць і спадзявацца, што гэта радасць не знікне хаця б да раніцы. Пераклад Вероніка Бялькович. Чытала Руся Шукюрова.